Membru Parlamentu Nasionál sujere ba Ministra Saúde atu labele taka informasaun ba média kona-ba dadus moras sira ne'ebé iha. Deputada husi bankada Fretilin, Helena Martins, hato'o kestaun ne'e ba jornalista Timor Post, kinta-feira ne'e, relasiona ho Ministra Saúde, Elia dos Reis Amaral, ne'ebé bandu kargu xefia sira, liuliu Diretór Servisu Saúde Munisípiu sira, atu labele fó informasaun ba média kona-ba dadus kazu dengue. Tuir loloos, ministra labele bandu ninia xefia ka diretór saúde munisípiu sira atu fó informasaun ba públiku, liuliu kona-ba dadus kazu dengue. Ida-ne'e importante tebes atu públiku bele hatene, tanba kazu dengue asuntu ne'ebé mais sériu. Deputada ne'e mós konsidera xefia sira iha Ministériu Saúde kumpre orientasaun Ministra Elia hodi rejeita fó informasaun ba públiku, tanba ta'uk lakon kargu. Tuir loloos la iha bandu. Só ke ita-nia diretór sira, kargu xefia sira mós ta'uk atu hasai sira husi kargu, entaun sira mós ta'uk. Mas tuir loloos sira segura ba profisionalidade ba sira servisu, tuir loloos sira tenke fó sai. Para ita haree, i señór Primeiru-Ministru agora daudaun tun terrenu, ita akompaña, ha'u akompaña di'ak liután, tanba señór Primeiru-Ministru hatete dehan katak labele halo partidarizmu, labele halo familiarizmu, labele halo grupizmu, la izmu, izmu ne'e atu hakotu, maibé ida-ne'e mak buras tiha fali iha terrenu, maibé komu izmu, izmu, entaun ema ta'uk atu fó sai, kuandu fó sai, bele ezonera sira. Kemudian, deputada, rekomendasaun ba Ministra Saúde kona-ba asuntu ne'e, asuntu importante tebes atu públiku mós hatene. Rekomendasaun kona-ba? Kazu dengue ne'e atu labele taka informasaun ba média. Tuir loloos labele taka informasaun ba média. Tanba nia falla iha nia jestaun, iha nia planu, antes atu halo prevensaun ba iha moras ida-ne'e, dengue ne'e. Tanba risku tinan-tinan ita, komu ita nasaun tropikál, susuk ne'ebé iha, tinan-tinan sempre iha, tanba ne'e antisipa ne'e, antes de nia planu ne'ebé di'ak, nia tenke antisipa kedas. La'ós to'o tempu sertu, to'o ona tempu ba ema barak ona. I piór entaun, kuandu ami bá observa iha Hospital Nasionál Guido Valadares, salaun de enkontru, maibé nunka uza. To'o foin dala uza hotu i balu transfer ba iha hospital. Tuir loloos labele. Ne'e falla husi topo letu ne'e, nia jestaun. Mezmu ke sira iha até, saida, iha ospitais, iha sentru saúde sira fó nafatin servisu apoiu másimu. Antes ne'e, Ministériu Saúde hasai ona desizaun ida hodi fó kompeténsia ba Prezidente Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste, Nívio Sarmento, atu atualiza dadus liga ho kazu dengue iha rai-laran. Nune'e nia sujere, bainhira média sira hakarak hetan informasaun detalle kona-ba dadus ruma, bele bá konfirma ho Prezidente INSPTL. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.